Mara lingguh kisih nantang, tepuk kursi kisih to, ada tenda tiang goyang kisih to. Jani berubah adané sing nu Wayan Kisih, jani adané I Wayan Rusman. Harus man. Apa jak ada di pura, jak aba mulih. Aluh ada akrat-akrat aba mulih. Rusman. Dasar ada ban gambar mulai malu. Man. Jeng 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 jeng. Ya dong, yén adi mani, ada menang rekam, kawan mani TikTok. Iya, benar. Jeng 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 jeng. Mamuit Narendra. Eh, mara ibi ajak tamu. Bedet, bedet ngaduné bagian. Jedé. Dia, dia ngentut. Jauh cai itu. Nunas sakurangan untuk penabuh duit. Asal bos sudah mani, nyén sing nawang. Terus ke luar negeri, cang sindén ajak. Tapi mula hebat, selain penabuh pengayah riki luar biasa, riki semeton ring Payangan juga luar biasa. Dijo ngalih pura misi dekorasi. Hebat, bunga moyak gitu. Metata rapi, wih, Déwa Ratu né anggo tiga. WC 16 liuné sami masih. Tapi yakti yang ten ulian bakti yang di mana damuh Ida Betara riki tu kapan ngidang ngaé yadnya gedé kéné, dekorasi luar biasa, bakti luar biasa, sesuunan tedun mangké kalih bénjang 14 sesuunan tedun riki luar biasa. Panitia seni sing maan mesaré kadi. Mara tiang bongos itu, "Wéh, mau, mau, Pak." Terus ngejang mun. Sing maan ngorta rekam. Ini ya kenyal itu. Makanya terjadi itu panggih tiang sami mesat bikin né becina karya gedé yang jumah tiangé puruh. Semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah, petengné puruh. Tapi yang bos sangkaning bakti ring linggih Ida tiang yakin semeton sané wénten riki ring Payangan ten wénten né sungkan, tapi malah sehat dan tambah sukses sareng sami. Yang bos percaya ke Ida. Yakti tu sami polih ngayah riki. Titiang bengong, moné titiang ke pura Rekung Déwa Ratu. Ngipin, bin pidan titiang ngidang di désa tiang nglaksanang yadnya gedé kéné ngusaba. Yén sing mula ulian persatuan dari madan i pemimpin yang masyarakat sing ngidang yadnya gedé kéné. Makanya orang liu nang lepes sing karuan ngidang yadnya karena apa? Ketulusan penting. Agung ikanang upakara yang tan tulus ikanang idep, yata kinaran kueh rimbit dadi nolih. Gedé di yadnya, gedé upakara, upakara, yén sing dasar matulus ikhlas, pocol mayadnya. Tapi dini ring Payangan niki cihna bakti. Sangkaning tulus sareng sami sida ngamangun ané madan yadnya, ané madan ngusaba luar biasa. Né anggon salut jak makejang. Makanya yakti yang bo kéné baktiné jak ijo ngalih sebab sing maan. Yakti do, makala penyanggra kadini pragina pesanggra. Né bepenting mayadnya, makanya nak mayadnya utama napi rereh papat dasarnya. Asiki, kemauan, ngelah nyet napi ten. Yang kedua, kemampuan, ada pis apa sing. Né bukti né bidang tiang inget iki genah mapayas nak majeng riki ke mapayas. Apa? Oh, baik. Né riki to, né baru jani. Pradana anyar, riki anyar, konyang soroh maprada, berarti jinah ampun wénten. Yang ketiga, situasi dan kondisi nyak napi ten. Ampun patuh hitung sareng napi, sami napi ten. Yang keempat, nganutan sastra napi ten. Makanya ini penting. Cara menjalankan ini nganggé madan panca maha yadnya. Asiki wénten kabaosan jenana yadnya. Ulian kedua kan, ulian kebisan raga ngidang mayadnya. Orin dé, yang masang lamak di surya tu nak, ané bawak, tawang surya né tegeh, lamak di lantang nak pasang. Dé, kéto sing carané penyo dé cili, bang, nak di muncuk dé ke awang ngejang, bisa ngorin mayadnya dah. Yang sing bisa ngorin, cara kedua ngorin mayadnya, ada ané madan kriya yadnya. Jero tiang, tiang bisa sing ngorin, tiang sing masuk, tiang ngelah bayu gedé gén, tiang sing ngayah nggih. Wénten ngaé tarin, tiang sing ninting tiingé. Ada ngejuk céléng, tiang sing ngejuk céléng. Jumah tiang ada kéto. Adané I Wayan Kisit, apa jadong kisit ngapa kieu? Nggih. Makanya kok kisit nanteng tepuk kursi kisit to. Ada tenda tiang goyang kisit to. Jadi berubah dari sing nu Wayan Kisit, jadi adané I Wayan Rusman. Harus man. Apa jadong di pura jabo mulih. aluh ada akrat-akrat aba mulih. Rusman kan. To ané madan kriya yadnya. Ané ketiga ada ané madan arta yadnya. Jero Bendésa, tiang manten mulih ya. Tiang dadi manajer di hotél, yén niki tiang libur bisa buung suud tiang bisa dadi manajer, né tiang ngelah pis lebih, pis tiang ke kuniang tiang nggih. Dajan umah tiang itu masih. Pak, tiang manten mulih tiang niki nak ngoyong di kapal pesiar, tapi tiang ngelah tegal nika alih konyang belum tiang tegal, sami ngisi nyuh, nyuh ada nang daso. Kalau sami sama krepek, krepek. Sami sama krepek. Pun akhirnya tiang nawar, Pak, ampun niki banget, nika dajané wénten tegal 400 hektar. Sami nika kudang nyuh ngisi jako, kudang jako ngisi, tapi da alih ten tiang lah. To ané madan arta yadnya. Yang keempat cara beryadnya kéngkén. Ada ané madan yoga yadnya. Dengan nengil ke bemayadnya. Riasu riangan-angan mapala juga iya. Nyén dadi kéné, nak sakit dadi. Ratu Betara, semeton tiang ring Bayang mangkin nglaksanang yadnya tiang sedek. Danget tiang ke pulau. Mugi yadnya nika gelar sida margi antar labda karya. Dadi kéto. To adané yoga yadnya nengil kan. Sing raga ngidang ka pura atau raga tek nengil daripada kéngkén. Ngayah sing taén. Mapunia sing nyak. Butono ngapa adané, ngorin sing bisa. Teka cepok jek petau kan. Né né do. Wah, obat apa itu yang, oh, né sing cocok dini, né dini, bener né, né boleh né. Sastra dadi ban bungut kan. Makanya né penting dalam yadnya, angkala né nomor 5 ada né madan angga yadnya. Angga yadnya itu apa? Mengorbankan diri. Patutné niki nggih, wénten dané jero mangku, pas di kalangan ngayah, patutné pengajeng, sing ngidang ajeng mapan yadnya, to puput, akhirnya kan mapuasa. Nika dané mapuasa, tapi élingan, benan jado nak mapuasa kanti ngorang, terus sing mapuasa dané makenta. Beda kan itu. Nah, nyén awak ada pade, baca pada, sorry, mapuasa. Atau makenta ada. Yén nak mapuasa, pade ngajak, ih, lurus mun, lurus, kumpul, ajak, ajak, mun, main pos ya. Oh, kénten nak mapuasa. Makanya kénten yadnya, yang pun yang kénten luung mun. Makanya niki né rahayu alih ning kucit né pesu nyén né. Nyén sing oleh pesu. Satu sah kan, Cik? Sah kan? Apa satu lagi kan? Mayadnya. Yadnya, yadnya, punya satu lagi ya. Eh, ngusaba né Bang Dawang, Cik. Apa? Ngusaba. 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 Apa dari ngusaba? Apa nih? Sing madan ngusaba. Sing apa sing? Sing apa sing? Sing. Aduh, sing. Gede, Cik. Oh, bungut juga, kata lo. Sing. Ngusaba. Ngusaba. Tiada ngusaba. Ngusa. Ngusaba. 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 Sing artiné apa? Ih, isi hati. Ih, maksud sih ini. Ya, hati aja ngusaba, piye? Nih ngusaba nih, karya bedudung segede nih. Hah? Gedé karya nih. Bener, ya jenis sih. Bendungan karang makanya ini. Tadi sedang kita ngomong nih, nah. Oke. Pura apa nih pada wangi? Ya, pura pada Bali Agung. Bali Agung apa? Apa sebut Bali Agung? Désa ini masih. Hah? Iya. Ayo buat Bali Agung mungkin gedé Bali Agung monto sesuatu ini liuné pada wangi. Hah? Makanya benarnya ada Bali Agung. Jadi Bali Agung berarti bedik sesuatu. Saya Bali Agung ada ada. Bali apa? Bali Alit ada ada. Soleh-soleh sih, monto. Lu mau sing nawang pemahaman. Pemahaman. Lanjut bagi pemahaman. Hah? Wah. Bali Agung. Bali Agung. Menimbal pada pura désa, pura désa, di pada mokoang. Ada bisa menimbal di pura désa, barang-barang aja masuk. Barang-barang aja masuk ya, ini bisa menimbal. Pemargi itu betara dalem. Dalem ini. Sama bawang sih, Bang. Itu betara dalem. Gitu. Itu betara dalem. Dalem, Cin. Dalem kan setiap dalem ada melian-melian, kan? Yang di buku sih menyatakan siwa, nah sebenarnya tiap dalem tuh melian kan wisésané. Melian betarané. Tapi tahu, Cin. Iya, mula patut tuh besar jangan pura dalem. Udah, liu jangan pura dalem. Iya, karena kenapa sampai liu? Udah. Karena banyak liu yang besar yang mungkin dia nih, hai. Nah? Sing kéto. Karena di setiap pura dalem tuh melian kawisésané. Oh. Ada né madan Dalem, anu, Tungkup, ada Dalem Alas Harum, ada Dalem Puri, ada Dalem Gedé. Ada Dalem saja. Ini jejak, ha? Itu sing dalem tuh. Apa? Itu lobang. Benar, beci sing dia aja berangkat ya sudah mati. Jangan, jangan, saya tidak pernah berharap seperti itu. Saya selalu mendoakan bahwa Apa? Mendoakan. Sekarang mendoakan. Karena sebelum mendoakan bahwa saudara itu bagaimana? You want to pray, Sudah Mani? The most important, you have to keep pray for our school in Pengosekan. Yes, because you know about Sudah Mani. Yes, what is it, Sudah Mani? Sudah Mani have their story, this good story, a family. Apa family? Family. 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 Family, Bandung Baru. Family. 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 Wah, there is Dewa Brete, Dewa Brete, Dewa Re, Dewa Ele. Oke, dia, eh. Our teacher. Our teacher. Is a lecturer of the Sunda Wali Arts Group. Yes. Yes, you know. Yes. Where is Sudah Mani? Is the root of Pengosekan. Yeah, Pengosekan, the root of mencet. Mencet terus. Mencet, ngencel. Dan langsung kerohan. Kerohan and the aspal penger bongkeng. Itu bukan bongkeng. Brengpeng. Saja. Nah, kalau gitu, nawang tentang yadnya pasti ngawang-awang. Oh, gitu. Raga ka pura kadang jani raga di Bali ini kan hanya sekedar menjalankan yadnya, tapi kadang lupa untuk bertanya. Nah. Jadi menjalan. Berarti jadi. Berarti 90. Berapa? Iya. Pertama sih, iya, iya. Sing gitu. Makanya zaman kita tuh ada madan situs, ada madan ritus, ada madan gugon puon. Sing gitu. Ada situs, ada ritus, dulu yang penting. Apa? Spiritus. Itu spiritus. Gugon puon satwa oleh penglingsir. Mungkin apa? Situs nih dan situs nih, pura nih situs ada nih. Pokoknya pura di Pura Balai Agung, di pura situs ada. Pura nih. Kenapa ini? Ini disebut situs. Sing Pura Balai Agung. Pura Balai Agung, Pura Desa Balai Agung nih merupakan bagian dari situs. Situs apa maksudnya? Situs artinya sesuatu yang tampak. Berarti bukti sejarah. Sejarah. Itu situs. Situs. Perjalanan upacara, rengkenan apa adanya ritus. Ya, semua upacara berjalan, berarti ritus. Ritus. Berarti ngumpul itu ritus loh. Berjalan upacara. Betul. Disebut ritus. Ritus. Makanya ritus yang ane ngomong nak tua, nak tua tandane gugon tuon, gugu tua. Makanya takon-takonan, Kak. Tadi matakon, Kak, adi dini pura desa dini tongosne, adi pura puseh dajane, adi sing besik pura puseh desa ajak desa nak len. Sik, jelek. Dempet pura to. Sing, sing pura sing dempet tadi nih. Sing. Nek area pura desa. Nah, ada kene, nek pura desa. Nek dini nek pura puseh. Ada ah satu nane madan mandala tu puseh desa besik. Oh, gitu. Au. Ada melianan. Ada melianan. Ada karang melianan. Karang melianan. Oh, gitu. Mapan yang duk zaman pidan tu, pelinggih-pelinggih atau pura yang ada bukanlah tempat sembahyang, tapi merupakan sistem pemerintahan. Wah, orangnya ada gubernur gitu. Mirip. Bisa sih merasakan ada sistem pemerintahan. Kita teori kita dong. Sama ketakuan kakaknya dengan. Ingat. Kakak. Tadi ini pura. Hah? Iya, iya. Aman, saya kakak. Ini masih kita boleh kan? Boleh kita? Nah, keken jadi kita. Hah? Ci, kan begitu kita boleh. Kalau kasih lu, sing nggak mau kakak, udah nyetek orangnya. Hah? Hah? Adi gini, sing jawab-jawab nyetek sih. Adi kenapa? Ternyata bohong kan. Sekian detik waktu cang orang ci ngeh munyin ci apa ci kunan munyin ci malu. Iya, munyin cang sing mau gunung, cang sing dingeh. Sing ke gitu. Sing kuping apa sih? Lah? Mau dingeh apa sih? Dingeh, kan? Kuping apa gunane, Bel? Apa? Anggon dingeh. Mula dingeh, kan? Wah, situ nimitan to. Wasita tinitanto manemu Laksmi Wasinta nuwitanto manemu Pat. Nu kuno to. Kan to. Yén cang buat teori Yunani. Yén membahas tentang pura-pura kéné, teori Yunani. Cang lah teori Yunani kuno. Né di Sudamani joh pengalaman. Yunani kuno? Joh. Joh, di Dewa Brata, joh. Don, yes. Yes. Ya, ragané, ragané lunga. Ora kira sing gedé, sing tepuk kan ragané. Ya, karena ragané beken. Ceciren, ceciren. Ah, kalau ada teori Yunani kuno. Apa tau? Apa sih? Ada di mana reduction. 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 Artinya vitamin. Vitamin. Perangsang. Apa perangsang? Yang kedua ada namanya reduknu. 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 Nuh tadi ini ngeh. Ngeh tadi ini perhatian. Perhatian. Memberikan perhatian. Perhatian. Setelah ada rangsangan, ada perhatian. Ada perhatian. Ada nomor telu, ada R yang ketiga. Apa tuh? Ada remason. Oh, itu ada banyak. Apa? Ah, ini punya apa? Itu cuma bahasa Yunani gitu. Redungu. Ci duri remason lagi. Lah, tante bener, Ci. Remason apa jenenge? Ngomong ci mati. Aja ci aja ngodo seket kangin kauh apa ci? Man. Lah, apa ini sudah mani ngameleng tinggal apa ci? Man. Dija ada pergi nomor 15. Aduh, jadi pesunan gelangan. Itu sing ngerti kita ngomong, sing ada pergi nomor 15 gitu maksudnya. Ada kan pesunan gelangan? Seret, gitu. Dasar dapat gambar mulai malu. Man. Jeng, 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 jeng. Ya dong, yén adi mani, ada menang rekam, anggon mani TikTok. Iya, bener. Jeng, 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 jeng. Jeng, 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 Pak. Jeng, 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 jeng. Bunguté dini béngon, jauh. Sing. Lihat. Igal. Nah, ngatur yang igal. Apa masalah? Sing tinggal-tinggal yang gede, oh. Pak D. Ci suba mulai halusinasi, ci. Bodoh lah, ya, ci. Ya, gitu. Aja. Pernah sering sepedong. Sudah mahal ini. Gambar lagi gini. Tuh, benar, udah keluar. Jangan lagi kan tuh. Nanti kacang lo. Aja, kok. Boleh sepak bola. Iya. Mantap tiket sih. Paling diem tiket itu. Tiket keluar. Eh, kamu kan keluar mau tiket, masuk baru mau tiket. Keluar. Keluar. Masuk, ini tiketnya masuk. Saya keluar, mana tiket saya? Belum, saya bilang. Aduh, aduh. Adi, aduh, belum, belum, ini, nah. Tiket, tiket pesawat, bojog. Bojog, kamu pesawat. Kena hidupnya. Senang juga bahasa Inggris. Ya, senang, Pak. Iya. Nah. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Cing, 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 cing. Boyong, boyong. Woi, ulang, ulang. Sudah mani soalnya tebawuk gitu. Sing uwuk, sing tuh. Engken. Pasti. Ulang. Sekarang, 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 sekarang. Lah, aku marah orang luar negeri. Kepikirannya masuk. Ini koordinasi, yes. Nah, yang mana benar tuh? Isi depan pukul. Sugih. Wah, enak lah, enak pada mengikan. Mone Gedé Naga, Déwa Ratu, duweg nang dekorasi. Ini jauh mah kan itu. Ini sih. Mantap. Wah, jelema sing ngerti unduk. Nyatuan. Aduh. Toret, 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 toret. Toret, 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 toret. Toret, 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 toret. Lemah. Lén bawa suplesi dori, masandal, negak ci itu. Yén buan bayon cié, kula sing banci jumah. Eh, enggak. Bangun dong. Bangun. Bangun, bangun. Moné semangat kramo dini madan di payang. Ini lemesah orang ini. Ci lemesah kan? Dalam ilmu fisika ada dikatakan. Apa? Berat sebuah benda ditentukan oleh gaya. Mana itu? Kalau hidupmu semakin berat, berarti kamu lebihan gaya. Yén hidup berat, yén cara ci beratan timpal, rasa bohong. Ngomong sih. Lagi masih di rumah. Da ci ngorin timpalané semangat. Cang malu ping pertama, cang besuk ya kedua, ci ketiga. Mana ni ci rencak, mana ni lek-lek, teka aji baju itu. Dico semangat ci dia. Rajin pasti di bawah. Nah, terus itu. Ingat ci moné nago gedé né, moné hias luwih, luwih né. Hah? Nyén, nyén. Nyén. Ci. Nyén. Ci. Apa, eh? Ci, eh. Nyén. Nago, eh. Oh. Ini oh, bungut ci. Tadi cang orang ci, eh. Marut ci orang ini ngai nih. Itu bungut ci baru. Marut mau, ini tadi ci mau tanggap. Artinya ci ini. Ini kan nago nih. Itu berarti ci, eh, itu maksudnya. Ci, eh. Oh, di cang orang ci, eh. Eh, eh, ini gimana ini? Oh, kalau gue mau ini. Oh, si. Nah, gue sih ngomong apa? Si. Kamu yang kikir. Apa lagi? Kikir cang kikir. Tadi kikir jadi. Itu apa sih? Pan. Ya, di cai cedil. Cedil bagus. Dong dingean munyin cangé jani. Cai bagus. Cai cedil. Lema bangsa. Coba, Ben. Cek, cek. Apa dikira? Ada janji mau mati tidak? Mungkin tuh. Nu teman kita. Kita lo kayak beli luar empas. Luar empas? Iya boleh. Bah, otak ci thinking negatif. Negatif thinking. Nah, oh berarti benar kan? Ini benar. Cang. Ini orang Cina. Berarti biasa benar di bidang ci meleng. Ini, ini benar. Nyén. Macam apa orang cia? Apa dia ci? Thinking negatif. Eh? Berapa ini? Apa? Boleh apa benar dah? Boleh mana aja cuk cuk cuk. Nah, nah kecungcang kamah cang bos ya. Oh, nas kan? Ini nas cipo. Apa apa? Nas apa? Ban sepalan. Iya, mau banjir tuh. Lah, ada. Eh, ada mesti kuat dua aja. Oh, ya. Zit, eh. Ya, ya. Sing bisa bahasa Jepang. Aja. Bahasa Jepang. Eh, yang biasa ngelawan Jepang. Konbanwa. Watashi no namae wa Tombetsan. Eh, jurung lalu. Dia bisa bahasa Jepang, sing bisa sing dia. Coba ada lagi, dia sing dia. Bahasa Jepang. Enak ya, menurut kamu? Bayang daerah pariwisata nih. Coba bahasa Jepang. Ané mah kéngkén, né mau rajang ya, mau bawang. Apa rajang itu maksudnya? Bahasa Jepang, bahasa. Nah, coba bahasa apa? Bahasa rajang? Sing bahasa Jepang, Jepang, you know Jepang. Yes, I know, but you know what, what? Saya tahu, tapi kamu nggak apa-apa. Eh, don't you think cuckoo? Ya, you stupid fruit. Jangan buat. Eh, jangan buat stupid fruit. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Eh, mula ci pas kepek dari luar, pas Pang terkenal. Eh, ini aku ci terkenal, sudah terbangke gitu. Apa ada lagi terkenal? Nah, kéné kagok ngalih gaé, gini ngalih gaé. Eh, eh. Nah. Eh, eh. Ci mengelabui segala sesuatu. Cang pokoknya, cang pokoknya. Eh, cang pokoknya legal. Eh, cang pokoknya legal. Yo, bukan buat ci kan sing. Kesenian, rajin beliau kesenian. Ada bagian. Apa ci bisa? Kesenian ada banyak. Apa? Kesenian yang cara di Pemusingan, seni lukis. Daerah, daerah Pemusingan itu legong. Seni lukis. Jejeng, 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 jejeng. Dulu patung. Angsal, eh. Jejeng, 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 jejeng. Eh, iya nih jejeng harus kuotang. Iya jejeng dengan jejeng, jejeng. Eh, tipe angsal. Nah, iya, siapa bisa? Jeng, jeng, jeng. Oh. Siapa bisa nih? Apa sih bisa? Telur nanang bisa nih. Mana dipakai ini, Ci? Hah? Ayo coba telur nanang, lo jago lu. Bayar lali. Tong. Dija ngalih kempung. Saya tadi beli cak kempung. Dede Pak Bukti. Aduh. Iya, iya. Oh, ayo anu naning pari. Iya. Wah, enak tuh kita mangkin ujung mari kana sentra ganda mayu. Segera. Bangké. Adiang apa tuh kita tan masuara. Coba muncul. Lebihan gaya. Hah? Apa? Apa sing cocok? Ya bener. Bener. Apa banyak ciprah sing cocok ya? Nah, ada luungé benyah, eh. Dija ada benyah luung, eh, lu malah ngeh sih, Dek. Maksudnya? Eh, tinggal sini konyang, luung-luung naga mau bungkol ni luung. Dija ada benyah luung, awak sih muci. Janji ni lawan nangkok di anji. Tetep. Banyak. Paling benyah. Eh, kan? Ada luungé benyah, kan? Baci ni ngadung lawar nangkok mau bungkol ngadung mau. Lalu mungkin sama lawar. Nah, ini banci. Segala sesuatu di dunia ini ada makna, filosofi, fungsi, dan tujuannya. Sesuai dengan Oh, iya, iya. Oh, ini. Apa ini antum? Nyok ya mati. Sekawan nyudo uluk kalau dengan bungsil, eh. Eh, sekawan masih bungsil malam uluk mereka kepoh, ha? Ya, bisa. Nyak poh, ha? Kena uluk. Oke. Senang, senang poh, gerang. Anggon pasawitra. Cang sing ngelah, ci idéné cang. Oh, gitu? Oh, ci sing ngelah? Idé sing ci. Sing cang idé. Ci sing cang idé. Idé sing cang. Idé. Panjang sing. Atau kan jelema pelit adané. Enggak, jelema apa pelit ci? Jelema apa pelit? Ih, jelema pelit kan berarti kongkot. Apa pelit? Apa aja kan pelit? Tiket keluar. Ini tiket keluar. Jelema apa pelit balik? Pelit maju, pelit. Nang omah, nang omah. Ci lemo stres ya dua orang. Saya lemo berangkat. Yén ci sing ngidih, sing dipati, sing mana dan dia. Oh, apa? Ci apa-apa bené-bené pang lebih ini, ci. Aja. Oh. Eh, ci lagi pang kuangan, lebih ini, ci. Pada kén serunggu. Tiba-tiba serunggu. Teh, ci lebih. Ci lebih, itu maksud ci. Ci, ini pang berangkat lebih ini lagi, ci. Nah, ci nolong ci bang. Lotné serunggu. Awak. Lot, lot, awak. Eh, ci makan sate lengan. Ci sing ajak kita. Eh, dija ada cebang, eh. Lotné serunggu bojog. Bang, bojog kan sing nawang serunggu dah. Nih cebang, jajan cebang, eh, serunggu. Oh. Aduh. Jajan cebang, cebang. Setan bucin. Jajan cebang, eh, serunggu. Serunggu. Oke, yang serunggu kangenan. Enggak tunggu. Eh, lo dah. Lebih. Lebih, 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 cepat. Hah? Cepat. Hah? Ci, mana mana, Bos? Eh, nih. Si. Itu, itu ngawit, ada sih. Ngawit, ci ko muspo Pancasila. Ini Pancasila? Ngawit, mulai ci. Mulai. Mulai udah. Magambar. Nah? Bener, uyuh mati ini, uyuh dah, sana aja belum. Nemune, eh, Dewa Ratu, karpet melah-melah saja, karpet baru ci pasang. Kan leklek ci masandal. Udah sandal leklek, nah. Pelih ci masandal. Udah pilih, nak di batis sama sandal, tidak sama sandal. Aduh, aduh. Eh, baru baca bubuh, bubuh ni nama ada tabio ke, ama hau? Oh, nak bubuh di sini, tabio dah. Ya, jangan beli cekok dong. Apa itu cekok? Weh, aneh, cuma sana apa ada aneh? Yo, sing, jang sing, sini dia aneh. Eh, apa namanya? Tadi aneh, yang aneh, ini berarti aneh. Apa benar lengkap? Maksudnya gimana sih? Eh, eh, orang ci bawa paham, nah. Yang ci dot pesana, yang tawang ibu megero, Pak. Aku sing patuh lo pesana. Oh, patuh ki ngerti aneh pada anu beda. Iya. Ada kaja, ada kelod. Bener. Mana kan? Ada kaja, ada kelod. Hah? Ada kangin, ada kauh. Bener. Ada masanal, ada sing masanal. Sing itu. Adi yo masanal, sing masanal. Sing masanal. Ané beneh ajak dua, ané pelih ajak besik. Hah? Itu keseimbangan yang kelihatan. Sangler ada masanal lo. Sangler, sangler. Ijo. Masanal tuh harus patuh. Ijo, sané sangler beluung. Adi. Melengah. Kanan sik, kiri sik. Kan sangler, yang patuh kéné. Ijo, dah kok lagi nyanyi lemah pernah ci buang ke pada lagi. Tapi kalau Bang Yen. Nah, sing, kagong, cuman ini. Ngapa lu? Ini mencelok kucing, jangan sana. Ini jangan sana. Nah, nah, jangan. Ini jangan sana. Ada jelema julid kéné ya. Nah, ci bobé tok, julid orang iki kan. Sekanca nak ngomong, saut, Ci. Man, Ci, man. Nah, tadi yang boy ngigel. Eh, amal tuh mau tuh balik. Dek, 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 dek. Wan sekali ni panjang ngatur ayat dia. Kaya kéné rasané. Wong urip. Rikalaning pangabénan bénjang nunjel sawa kéné ngundang Sang Atma. Para ibi ajak tamu. Kéné, pejalan. Bedet, bedet nganuné, bagian. Dil, cina ngentut. Cina ngentut kan dari setan. Aduh, apa nih dong nanjuk? Sing nawang. Sing nawang kéngkén gumi dini di Kediri. Iya, ci penengah. Apa? Di pajai sing ngremuk yo. Hah? Disagane kelang kana. Nah, tahu apa maksud jani? Jani nang di tengah basang bisa kelurung. Panak bisa masakit, bisa hilang. Iya, aku kadang makadau. Ayo, jadi lah. Di peken tuni, tanah nu panak bisa hilang. Hilang. Au. Ibi masih juga itu. Iya. Bangkongnya. Iya. Panaknya hilang. Tadi gitu. Oh, tadi kucing. Logika tuh, bangkungnya panaknya hilang, dadi kucing. Memangnya panak bangkung apa? Kucing. Celeng. Kucing. Kan sing hilang. Ya, mun bangkungnya sing buat, sana kau. Apa sing? Apa? Apa kan nanti bumi lah. Bang, gila tadi Gusti Patih. Oh. Main. Iya, kan? Gusti Patih. Leh. Iya. Jadi lagu majalan. Hah? Lo pakai dagang. Oh. Wéh, jani kira kok masa selap, apa 15 saya dua nih. Gelap saja nih. Wéh, wah, ada. Iya, wéh, dan dia ini, salah tadi ya. Ada terus. Ada di syuting film, Panji. Ini nama dia, dia saja. Agar tidak merugikan. Kenapa? Boleh, boleh. Jangan persis, jangan ada dusta di antara kita. Ini mau jadi lagu gini, Pak. Cicak lu kedo motor. Sanga jegég mati. Ya, nyaman sih, dot sih. Lagi, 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 lagi. Apa yang kesatuan? Sakit dulu, ya. Keris. Maro ae ngalus ikan. Pesu nyidang nanang tuh. Pesu asli ya, kayak gitu. Pesu asli. Udah jero, jero anak istri sareng kalih. Pantun yén titiang awang-awang ngomong. Nang tiang jero riki. Yén dadi gén titiang nawang, yén dadi gén titiang memperkenalkan diri. Titiang sing ada lén Rakriana Patih Cokrak Gobel. Titiang dalan iklan déwék, wasan titiang Anglurah. Kenapa betul? Titiang ten wénten. Wantah Radén Inu Kerto. Tidak apa, tidak apa. Ibarat apa? Yang pleng jadi yang pleng manjimu. Bisa besar pada siap bulan. Ngoyong malu, ngoyong malu. Ulih pidan pleng nyimbuh. Aku sing main pleng kamu. Cing, cing, kamu aja cinta. Wah, cing, wah, cing, cing. Ekosistem wah, cing. Apa telaga, Cak? Kolam lah. Kolam pas gedé, telaga nu cenik. Dia ada cenikan. Apa? Kepo. Sing. Apa? Warna Yakult. Cuman tepung bungkusnya gitu. Yang kulit puan sing makan. Pasti pegang nasi nih. Hah? Awak sini. Ya Allah, yang ayu tuh fokus ke dagangan, ayu. Melu nih alih. Sebuah minggu mau gitu. Kan mana asli jiwa. Emang itu bisa kena? Oh, ya jangan seduk. Beli nasi, nak nasi ini kebeli, terserah mau bagaimana beban dagangnya, weh. Sekarang yang penting beli nasi, selesai bayar, selesai. Kan buaran. Untung sih. Coba. Nah, nah. Nasi. Beli nasi. Apa telas dagangnya? Hah? Nanti yang mau ngadol ajengan. Hah? Mangkin pas belai, telas aja cari sok kasih. Saya ngajak ben beli lah urutan. Lah urutan. Ada lengkap, lengkap. Tadi goreng. Matah ke jangan kubuin goreng. Ampun. Anak sing bisa nanya makan-makan. Ampun goreng ya kan mau prirat ya. Siapa? Coba Ci, kurang ini goreng mau prirat kan. Siap Ci. Jangan Ci tidur aja. Ci, aku aja kita Ci. Urut aja goreng kan. Omah. Nah. Apa ya? Urut sate gua, tak, tar. Oh, di tau ayo. Gua dah tahu aja. Gending sih, gending-gending ada terbaru tuh, Pak. Rasanya jani terberat kena hati. Sulit rasanya jani. Rasanya jani. Jani suka. Ci, aja dua, patok. Oke. Serong nggak serong. Lagi yang gede apa lagi? Anteng sepi, anteng sepi ke sini jani. Sepi ke sini jani. Nah, ya, buat lah, aku oke aja. Jani. Oke, pasal lah, ya, jadi aja gedeng-gedeng. Ya, nek ya tidur, yang seduk makan. Mau ya gedeng-gedeng, ya, bu, waras, baru gedeng-gedeng. Kalau ya, Mas Anggi. Nah, nah, dia. Nah, nah, Bang. Eh, mungkin nasinya betelah, tapi aja nu ben. Ya, seduk, ya, lempar. Biasanya sing nu, biasan. Wah, mau pun jelas, sami. Biasanya sing ada. Ale, biasa soknya. Nah, nah, soknya, soknya. Dia, Bang, soknya. Nah, jelas kok kecelok ini. Bang, pesen, Bang, pesen. Dia seluk-seluk, nak sing dadi seluk. Sing beli gula ini, sing. Eh, awak. Eh, sisa nih. Oh, ini apa maksudnya? Teh bekong saja nggak ganti, nak orang yang betelah, nak sekolah, ayo, sudah ganti. Nah, nah, badak nang, iya, kan, Bang, yang bener. Iya. Ya, wénten ya, itu di got, ada ya. Oh, ya, malu nang, ning nyamo, sing bisa ngomong. Apa ngomong? Aja apa balik, apa balik? Pak Kiai sih boleh jengek ngomong. Kita wong, wong, wong. Wong, wong, wong. Eh, kok bebersih ada wong. Wong, aduh, eh. Ini dong, cing, kalau kuburan nak gini, nah. Iya, nih, anggo cing kuburan benan bisa sing ngamah-ngamah, cing. Ma, iya aja nasi, Ma. Jani kagena nasi. Ngletekan kompor. Ngletek. Eh, kan sama. Iya, dong, iya, dong. Ini masalah nih. Ingat. Iya, iya, ini lucu. Begitu, eh. Hah? Mak, mudahan nih. Hah? Ada-ada malu. Yang kemana? Astagfirullah. Sesing yo. Don tunjunge man kena iye, ha. Don tunjung. Sing ada tunjunge apa? Inggih. Biasanya don tunjung kena ampuang angin, aku ngi. Inggih. Apa? Karena apa rencong. Oh, jangan. Rencongnya melekat. Bapak rencong mesin dulu. Oh, ci beda. Terus si ketua kan takon, ah, gini, Kek. Ah. Yuk, yuk, yuk. Ya. Eh, sing tidak kelanjut. Gitu. Tadi amat ini. Pasang ya. Mau pasang ya? Apanya sebenarnya? Eh, jero. Nah, gitu, Bang. Jero ngadep apa nih lah nih? Nasi apa-apa, ini orang jero lah ya. Yang benar yang mula di pekan benar pasti nu bedek, Bang, bedek ya. Bedek ya. Dia maksa aja jero, dia mau orang belang, dia mau maksa aja. Sing. Dia nasi ngadep. Nasi ngadep tinggal. Ini ala tadi dia malin, apa nih kalau ada? Lawar apa, apa rujak, apa plecing kangkung, apa sate kambing, apa lawar, apa? Tadi jero memaksa aja. Apa yang dia nak orang belang dagangnya. Apa pupuk? Kena undang-undang ragane yang memaksa, no. Pemerkosa. Apa, apa? Ini bayi. Ini bayi. Hidup. Wah. Apa, wah, wah, mata san sebabnya. Wah, wah, kawan tuh. Itu ada wah, wah. Itu ada gede wah, wah. Apa sih? Kéngkén. Betul. Ah, artiné raga nak urin motong né, kalau motong. Nah, ah, dong, dong, kena. Yang penting kan, Bo. Nah, pokoknya jadi, sing yang aku, munyi nak cenik sika. Ah, kéngkén kena raga, eh. Betul jadi. Yo, yo. Ah, tapi jak alakon jani meledak. Sak, sak, sak. Ah, ini kelakon jadi, ini kelakon jadi. Jauh, Bang. Jauh, jauh, Bang. Jauh. Ah, iya. Baik, bisa munyi. Eh, eh. Eh. Iya. Ternyata ditu nyi ngejang. Oh. Nah, eh, eh, saja cara satu wong. Hah? Lu nak cenik gila kada madan diri di Kediri. Hah? Eh, mulia. Ternyata nyi, ada maling-maling. Menjadi kayak cocok, asli. Cok. Kok sing nawang nyén yo, ijo yo, ijo. Cocok. Eh, ayo, Kak. Cok, cok, cok. Eh. Eh, boleh saya ingat. Kemudian nyi misi maling-maling pada main, sambil nyi mana? Maling, ada bukan. Tuh, bukti nih, yang nyi meluncur pada main, dia nih, yo. Wong gampang, wong gampang, udah. Eh, kita kelompok minyak angin. Minyak angin apa sih kelompok sih, no? Eh. Wong, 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 nah. Inggih. Tadi mah gelap kan, sombong kan. Iya. Eh. Oh, dongi sisia wising geni. Hir, sini buka. Sini orang satu. Wéh, Ino, ini ada dua, Pak Benar, pecah orang. Jadi sing buang ini mati aja. Beda ini mati, Pak Benar, pecah orang ini ada. Ini banyak Kediri, kemuliaan Kediri. Betul. Sekolah pecah mati, cai, cai. Mati malu nah. Iya. Sama aja, Bang. Dia jangan dia, Bang. Eh, dia mati lagi. Yang kedua mati, yang mati ini benar. Ini ada nih, orang keluar aneh. Nah, jadi gini malu. Do mati jauhnya. Dia mati lah, Bu. Pegat satu. Nah, hidup kok malu. Dia balik, dia malu. Dia malu ke hijau. Eh, itu bayi nak imunisasi jadi. Iya. Ini, ini. Iya, apa Bang Aut? Sing. Sing, sing tawang satu. Aku sing ubah ya. Ubah. Orang, orang, orang. Ya, coba. Baca, baca, baca. Eh, cedot lo, bodoh. Das ulung bayi. Ulung bayi. Usap, usap emosi. Otak ci imajinasi. Ambang mana kena?